Mising réngam appíng ngo kumríksudung, ngo Atarao Raj Pegu. Silo ngo notunpé channel amang khulitung, noluk appíng asin ngola ngo mane support bimílo ngo asin saidu mokoyé. Aru thar narakan bikhoy aja ko nolum ngolu ko namadung. Mane ngolu Mising taniyé dekkoi médak sémpé kapé sémpé sumna rakke galasin sorkar mane jikunu hubida ko bimane yam napéngé ma ludang ma. Aru hubida dém, aru hubida dém karon nolum ngo silo video ekang moi puna madung. Aru hubida dém sorkar supak bulu morang bitak. Dekkoi gasum bidung sumang poisa 5 lakh ko bidung siyam nak sorkar ko konatak. So, odokké tar majote mane bík aorém pak sorkari sakori ako biyam na sorkar konatak. Aru video ngérém nolum ngo new YouTube channel sok Atarao Raj Pegu ké YouTube channel sokké nolum ngo new video mogela silo pak ngo video sé mane YouTube channel ngo start bom nama dung. Noluk asiné ko pamílo ngo agoloike ainé ainé aimang video ko malik tul doye. To ngo mane silo pak start nam video sok mane silo pak ngo malik na mane video sok noluk appíng ngo kain main silo appíng ainé aimang ko comment box do bibilangka. Aimang ngo mi sekusin aimang ngo aimang kapé ngo video kampa appíng kampa ami kampa mokma da silo pak prothom video modung. Oro galek ko nolum ngo réngam ngo kumpas ko nolum ngo silo pak kangkano video ko malik la aro agoloike ngo noluk ayang tuki video ko malik la dola aro. Odokké appíng ngo kumríksudung Mising réngam. Mane bel bulu ukmora aro bikhoy na airupé ngane ngasod ka ngoluk ayu ka bidak airupé ngasod to kadung bulu ukmora aro kota. Mane ami mano ngolukké Kakoti suk YouTuber ag kat Debo. Ngolukké airupé mane appíng kangkindak Debo mane YouTube channel ém. Bí ngoluk kai ngolu mane ngoluk agung ké pidak bona, ngoluk babai pidak bona bí. Odokké bí jotore mane appíngé YouTuber ba appíngé viral dung bí video appíngé mane dung bí gíla ngoluk. Selo ngoluk albal buluk mane bohut mane huk dise buluk mane ba raijém viral mane sorkar ém pa video. Odokké tar logote Domon Jolokia ba gerbika, Domon Jolokia ké Masapuri Domon Jolokia bí video pa raij appíngé katagai ba. Bí video dé bulpak appíng YouTuber kuli gíla ngolukké select dolu sok ngolukké airupé mane buluk mara bok dung ngasod kuli appíng kule appíng gidar kam silo sorkar mane kisu kisu mane kinna tani kire pak kabila ngolukké airupé asin no potak mane kabila ngolu buluk mara wangke na rempina ngasod tokké mai tonna mara ngolukké Mising kam yamar kapane ngolukké Mising tani kasme ngolukké mibu tap ko appíng ko uiko ipu sukunan sidak. Odokké ngosin bojék agom lugé mabong, odokké dolokké ngosin nutunggel mapabong, odokké ngo Domon Jolokia mo ngolu anin sopé, ngolu dolung istung, mo ngolu suriela nolum tar majote ngo channel so bisa aja kono ngo, mane Domon Jolokia pa lu ngo pa, odokké bunta appíng ngo channel araso no kare yepé. Kaling moluk sumang ngomsin Atarao Raj Pegu ai. Channel ém like au bilang, odokké sukka duno, tiling au tigaba bilang. Odokké bala comment box ba ainé aimang ko donai biyé émna lubang ko ludung, odokké WhatsApp, Facebook lo lekkang ko share bilang Raj Pegu. Atarao Raj Pegu. Atarao Raj Pegu YouTube channel. Puro Mising réngam. Puro.